Ano, miss? Di kayata makapagsalita sa kapugianko, ah. Aglupitmo! Ang kulit mo din, no? Tay, yung mga ganyang edad, nagpapahinga na lang sa bahay. Tignan mo, tag-ulan pa, oh. Baka lamigin ka, magkarayuma ka. Malakas pa 'to. May asim pa. Nabasa di pagaykon. Nia met kastoyen. Tres, mabilang nga tayo sa kabaling bilagka. Nagmadi panawen na eh. Isu pay a. No nagpudaw man, wala ti kalinaw. Rummuarka man. Kummuyo man, Andres. Muna katawi kitam. Oo, kitam. Oh. Pummudaw man, nay. Nay, lumuag pay sunrise. Rummuarak na, kuyam. Numunogak, napudaw met, Andres. Madika pay la rumrummuar. Ta mabilag a di pagayta. Sige. Okay. Padasek pay maminsan, Andres. Diak mamati eh. O, kitam, kummuyom manen. Agsubli ka tuyen. O, kitam, lumawag manen. Baga la garuden, madi ka rummuaren eh. Sige, bro. Ta makapadarita lang. Ah, tano madi ka pay la rummuar, Dimsay? Ta makabilag mag-isabali nga tattao. Kaso nga naman rummuar, Andres, daan kada magakas. Ay, unya. Ano tano, payong ka lang, ay? Mahal ta payong ta, payong ta. Payong ba, say? Oh. Ano to yun, ay? Oh, payong ka pay lang, ta makabilag da met. Ngarud. Lukatam da gustan. Aw, umaya tayo. Oh, ito naman. Oh, kitam. Oh. Nalawag latta. Nalawag talaga. Madi, madi nga ikastam latta, Oh, sige, bro. Madi kuya. Oh, muna mapalapat ko, matigteng. Tawag dati si Matigs ko latta. Sayang mo dati porma. Bigat naman nito. Nakakainis naman yung taxing yun. Sabi ko, sa kalsada ako idaan, sa irigasyon naman ako dinaan. My goodness! What the? Sa wakas, nakaurayak met lang. Ano ba yan? Wala pa akong dalang payong. Uulan na. Apo na yan. Kasla anghel nga bimmaba. Hi, miss. May I know your name? Ang lupit mo! Ang lakas ng tama nitong matandang to, ah. Ano, miss? Di ka yata makapagsalita sa kapugian ko, ah. Ang lupit mo! Ang kulit mo din, no? Tay, yung mga ganyang edad, nagpapahinga na lang sa bahay. Tignan mo, tag-ulan pa, oh. Baka lamigin ka, magkarayuma ka. Malakas pa 'to. May asim pa. Di ka ba naakit sa mga alahas ko? Tay, wala akong pakialam sa mga alahas mo. Kung ako sa'yo, itago mo na lang para may ipamana ka naman sa mga apo mo pagdating ng araw. Hoy! Subli ka ditoy! Pinirdim ti pormak! Ayos naman yung sakyan niyo. Binasa pa ako. Miss, saan ka ba uuwi? Gusto mo hatid na lang kita para matulungan kita? Ano yan, tutulungan mo ako? Tapos pagkatapos nun, Tay, maliligaw ka na. Alam ko na yan, Tay! Paano mo naman nalaman na maliligaw ako sa'yo? Lumang style na yan, Tay. Kung ako sa'yo, umuwi ka na lang. Magkape-kape ka. Ano ka ba? Joke lang yun. Sige na po, Tay. Diyan na po kayo. Mahina na po yung ulan. Nagsayang nga pagkakataonan. Pratakam, ah. Nabasa di pagaykon. Nia met kastoyen. Sianto met gamin, nagpaynagto gamin, isu atoy nagtudaw. Ti kasano no tatay pagaykon, baka naiwaras diayen. Bay, mayen, Andres. Baka mo lang di manmanuken, ta makatulong ka pay. Makatulongak pay isu. Kanang awit maisaanko pay tatta. Gumatang ka, ah. Adu met ti kuartam. Ukis ti sapam, no adu ti kuartak, apay, ibilagko pay daydiay, gumatang lattan a. Reklamo ka na reklamo. Amangan met diak agreklamo. Awan diay rikkam. No sika met ti makasdiay, mabasa diay rikmo, aramidem. Baybay-ak lattan a, isu ti gasat. Mapigilanko ta tudaw, mapanen. Ku sika a, siak madi, apanko kasen daydiay, sayang daydiay, intedda la kaniak. Ngala, madinak kaduaan, madika tultulongan ken ni Mercedes mo, bahala ka. Uraynak a, luklukon ka laeng.